Dois da mochas ulti vachna el baur. Os ti nagos da iubethol llawr. Os ti siocal hwyl cer amdani yn iach. Ti'n iawns di mawr. Gweld di och bach. Sgipio rhwng i'r bringo fyn i'r raff. Cydio reid o chyd fel awr y rall. Chwara trwy'r dyr a ffrindau o li. Dos na'm gwahaniaeth pa fain tŵ ti. Da. Os wyt ti eisiau cael hwyl a chwerthin y nawr, wel dyma ni, ni a bach a mawr. Mwy o lu y ti isio. Hei, Mawr! Mawr! Hei, Mawr! Gwych, beth yw'n tro. O'r gora, iawn ta. Mawr! Mawr? Mawr? Be oedd hwnna? Wel, fi oedd o. Mond isio gweld sut oedd y cwch yn dod yn ei flaen. Y cwch? O, iawn sti. Fydd o'n baro toc. Ti am fynd â fi am dro ynddo fo, achos dwi wastad wedi bod isio hwylio'r byd, teimlo'r gwynt yn yn rhaid, yr halen ar fy nanaf. Hei, be oedd hwnna? Be di o? Be? Wel, pysgodin ydi o. Maen nhw'n byw mewn pyllau, a maen nhw'n nofio ac yn bita ac yn bethau bach distaw ar y cyfan. Wedi pysgodin, ond wyddwn i ddim bod na un yn y pwll. Wyst ti be? Dwi wastad. Wedi bod eisiau pysgodin? Wyddwn i ddim. Hei, rwsa fi nid, lliw ti'n mynd? Pam nid i mi nôl i mi? Be? Y pysgodin? Bach, am be yw ti'n sôn? Mawr, sut gai pysgodin os na ni di yw nôl o'i mi? Bach. Da ni'n gadael llonydd iddo fo, iawn? Ond pam gadael llonydd iddo fo? Bach, wyt ti'n cofio fel ysdi addo? Dim mwy o anifiliad anwes. Ti'm yn cofio'r neidr y bita'r teisenni. Oedd hi'n llwgu? Dim mwy o anifiliad, ti dall? Dall? Hei, sgodi! Tid, sgodi! Tid at bach! Ti'n mynd i fita ddim byd? Na, na i ddim bita eto tra fyddai fyw. Ti dal yn meddwl am ysgodin? Pam, Mawr? Pam, gofyn? Achos bo chdi di bod yn pwdu drwy'r dyn. Na ni, Mawr, ti di gwneud i mi ddeud wan. Sna gyd i'r sgodin i mi, bydd yn calon yn torri fil o ddarna, a fi bob un bandage yn y byd ma ddim yn ddigon i'w thrwsio. Bach, sgino ni'n lle iddo fo. Lle sa'r credu'r bach yn byw? Mewn bowlen, Mawr? Brecwas yn mewn bowlan. Wel, be am esgid ta? Troet mewn esgid. Iawn, Mawr, fel hyn mai. Er bod pysgodin yn llain ag y dwi, er swn i'n ei garu, neu drenth o fo, mynd â fo am dro. Ac er, Mawr, y bydda pysgodin yma'n gwneud i'n hapus iawn am byth. Na'm sôn am pysgodin byth eto! Da iawn. Na i ddim hyd no deud bysedd pysgod! A na i na mi prynu nhw. Sdim isio gorau matab. Iawn ta. Pwyll biau? Sydd o chydig fanna? O, ma'n iawn. Hei, bach! Be ti'n meddwl o'n nghwch chi? Be ti'n meddwl mae'r pysgodin yn neud drwy, Mawr? Bach. Wel, dwi'n meddwl sa fo'n hapusach efo ni, wyt ti? Ti'n gweld y peth gloiw, na'n dod ac yn mynd. Sgodin bach ydio, a mae o'n ffrind. Mi gei gwmni am beth pan ddaw sgodin i ddfyd. Ffrind awr domil sy'n ffyddlon, ffyddlon o hyd. Darllan stori i'r sgodin. Mae'n gwrandod i mopio. Mae gynffon yn dawnsio a'i groen yn disgleirio. Mi gei gwmni am beth pan ddaw sgodin i ddfyd. Ffrind awr domil sy'n ffyddlon, ffyddlon o hyd.
Mae ffrindiau'n para trwy hylwen a glaw. Dysgodyn a thitha drwy bopeth a ddaw. Mi gei gwmni am byth pan ddaw sgodyn i ddfyd. Ffrind awr ddomil sy'n ffyddlon, ffyddlon o hyd. O'r gora, os do'n golygu gymaint i chdi, na i ofyn i'r pysgodyn os ydy eisiau byw fo ni. Ddudodd o'n na. Mae'n ddigon hapus lle mae o. Mae'n ddrwg i ni bach. Mawr, wyt ti'n cysgu? Dwi'm yn dall pam dydy'r pysgodi ddim isio byw fo ni. Nes ti ddeus â ni ffrindiau am byth? Ia, ond nes ti ddeud swn i'n dangos peth iddo fo a gofalu amdana fo a bod y frawd mawr lot clyfrach na fo. Ta dwi ddim yn dallt. Sut allaf fo ddim bod isio byw hefo ni? Ti'n gwybod be? Dwi am fynd i ofyn iddo fo'n hun. Ar ôl i mi gael brecwast. Scotty Scots! Mae'n oer! Na! Fi! Scots! Iawn ta! Dyna ni! O! Di hyn ddim yn dda! Hei! Mawr! Mae dy gwch di yn syddo! Sgodin, o'n i'n gwybod sa ti'n dod i fachibu. Diolch! Iawn ta! Dos a fi ar lan! Gan bwyll! Gan bwyll rwan! Gan bwyll rwan! Bach? Bach oedd y bysgodi yna. Aros, sgodi! Bysgodi! Gafwyll! Gafwyll! Ti ddod i fyw fo ni, ond ddim rwan. Hei bach, diffra. Defra! Pysgodin dio! I mi! Ia, feddylis i faint oedd eich isio'r pysgodin a ffam o'r drist oedd eich di. Felly, es i allan bora mae'w ddalo eich di. Sorry, Scons. Waw! Diolch mawr! Mi wyt ti mor glen! Ond dwi'n eisiau fo. Be? O, bach. Ddim chdi ddudodd. Heb pysgodin, mi doreng halon. Mi nath o ddeud hynna. Do mi nath. Dwi yn ddiolchgar iawn i ti. Ond ti'n gweld yng Nghetti? O, dyna hi. Y peth ydi, mewn pwll mae pysgodin i fod, Mawr. A dwi'n synnu bo chdi o bawb ddim yn gwybod hynny. Alli sa ni rhoi'r bawla'n fawr na dyda. Sa well sa ni'n aros yma a'r pysgodin yn mynd nôl i'r pwll. Do, iawn ta. Sori am greu traffarth i chdi, Scots.
cyn bwys wan. Dyna chdi. Hwyl. Hei, mae'r cwch yn ofio. Mae ond i mi dollu'r dŵr allan a mae'n gweithio'n iawn. Da, wel. Gyrra, gerth, dyn i mi o lle bynnag ti'n mynd. Drycha, mwydyn. Yli, mwydyn mawr te.